Sen o Tobie, Helena Krystyna Szymko. Noc za nocą, dzień za dniem, wciąż o Tobie ten sam sen. Niby jesteś, a Cię nie ma, tylko słowa płyną w ciszy, tam gdzie tylko ja je słyszę. Jaki sens ma ta miłość, gdy Twych rąk tak bardzo brak, Twoich ust i pocałunków, których nie może dotknąć czas. Tak bym chciała przez cały dzień widzieć uśmiech na Twej twarzy, słuchać dźwięku Twego głosu, kiedy prawisz swe dowcipy i morały. Ale chyba się nie dowiem, jakie dla Cię ma znaczenie taka miłość, którą gwiazdy gwiezdnym pyłem na ziemię zesłały. Schody dnia. Marek Górynowicz. Schody dnia, twarze rzeczywiste, na przekleństwa najlepsze są papugi. Ktoś zapala znicz na skrawku asfaltu. W cieniu mijających sekund zmieniamy kolor oczu. Powoli zdejmujemy wszystko. Za drzwiami schłodzone niebo, łódki z wioślarzami, skrzynka na paznokcie. Życie nie zawsze drapie, czasem zostawia awizę. Baśniowa ręka. Janusz Strugała. Zmierzchem wycisza się dzień. Krople deszczu punktują o parapety. W głowie zgasły mądrości bezśladowo. Myśli przędą zmysłów szal. Serce karmi wspomnieniami. Twoje ciepło, które paliło namiętność, szarzeje w dalekiej niewoli. Grotem zwątpienia ranią się zaspokojone żądze. Niebo nie pomaga, zasnute złowrogo. Znikąd trywialnego zapytania, jak się masz? Z pióra słowa kapią na papier jak piasek. Spadają cynicznie, pełno ich dookoła. Mogłabyś kobiecym łonem zaczarować gorzki czas. Baśniową ręką błądzić po krainie intymności. Po prostu zadzwoń. Dziewczyna ze snu 2. Maciej Jackiewicz. Nadeszła nocą, stąpając cicho na palcach, by mnie nie obudzić za wcześnie. Usłyszałem melodię walca, kiedy mi pokazała dwie piękne czereśnie, a jej króciutka sukienka, biała i czysta, odbijała sklepienie rozgwieżdżonego nieba. Była taka piękna, delikatna jak mgła, prawie przeźroczysta. Miała oczy duże i błękitne. Błyszczały niczym oceanu lazurem. Czy czegoś jeszcze do szczęścia potrzeba? Kiedy się obudzę, uwiecznię ją piórem na niezapisanej bibule. A na razie
cudowny sen. Jak najdłużej niech trwa. Może jest królową moich wen? Proszę tylko, niech nie znika nad ranem, gdy nowego dnia nadejdzie czas. Zostań ze mną tej niezwykłej nocy, a ja też pozostanę. Tak przytulić pragnę Ciebie czule ten jeden, choć ostatni raz, by w hymn radości zmienić życia tren. Uśmiechasz się teraz tak dyskretnie. Niech los róże z ogrodu marzeń zetnie. Jeśli to wszystko, to nie był wcale sen. Sędzia Marcin Olszewski. Strzał. Powoli opada czarna kurtyna oczu. Koniec? Nie. Jeden podpis, kilkaset istnień. Odejdzie w cień zgodnie z prawem likwidacji. Masz sumienie, samozwańczy sędzio, Kacie? Czy tylko wykonywałeś polecenia? I umywasz ręce jak Poncjusz Piłat? Masz dzieci? Ich dzieci biegły z płaczem za nami. Masz oczy? One zapamiętają ten widok do końca życia. Strzał. W jego ciało nasze dusze i pamięć. Masz spokojne sny, Kacie? Czy ty w ogóle coś masz? Do cholery? Ostatnie spojrzenie oczu na wszystko dookoła, na swoje życie. Każdego z nas to kiedyś czeka. Pamiętaj, że my pamiętamy. Poznamy się w przejściu na sąd ostateczny. Poznamy po krwi na rękach. Ile dusz spojrzy ci w oczy, sędzio ostateczny? Zdołasz policzyć w rachunku sumienia? Uroki zimy Bronisława Góralczyk. Bieleje od rana i las, i polana, i pole się bieli w oddali. Więc zając przykisał, bo biel go zachwyca i nawet na chłód się nie żali. Choć marzną mu uszy i skoki wśród głuszy i zaspy go kryją wysokie, on w polu się cieszy, jak ja wśród pieleszy, bo zima ma swoje uroki. Czym jest życie? Maciej Jackiewicz. Pytasz mnie, człowieku, jedną kroplą z kielicha goryczy, czy odrobiną i chwilą szczęścia, którego czasem ktoś ci pożyczy? A może kroplą cudownego leku, który daje siły do przetrwania, albo w postaci tabletki, kapsułki, po którą sięgasz codziennie z półki? Zawsze to jedynie serca bicie od początku aż do skonania. W osamotnieniu, bez czułości lub w ciepłych czyichś ramionach. Czym jest życie? To naprawdę niełatwe pytanie. Spróbuję odpowiedzieć na nie, czy jest drogą nie do końca znaną w poszukiwaniu prawdy i miłości? Na pewno zagadką nierozwiązaną, opisane na tylu książek, stronach, o niepoliczalnej cenie i wartości, darem
o który walczymy wszędzie. I pewnie właśnie dlatego nie było, nie ma i nie będzie nic od życia droższego. Dobrze nam, Jarosław Pasztuła. Dobrze mnie znasz, wybaczasz błędy. Nie byłem, nie jestem idealny, fajny. Polegasz na mnie, otoczyłem cię opieką. Zapomnij złe sny, noce i dnie płynie czas. Mało w nas, coraz mniej. Wieje wiatr, przeszłe dni. Dziś świeci słońce, a ty lśnisz. Trzymaj mocno dłoń, nie pozwól, by odeszła w dal, daleko gdzieś. Kochajmy się, przytulone serca dwa. Czas zabierze nas do krainy snów. Będziemy powietrzem w przestrzeni. Moje żarty, twój radosny uśmiech, nawróć wspomnienia, zadowolenie dzieci. Mało w nas, coraz mniej, wieje wiatr, przeszłe dni. Dziś świeci słońce, a ty lśnisz. Trzymaj mocno dłoń, nie pozwól, by odeszła w dal, daleko gdzieś. Kochajmy się, przytulone serca dwa. Teraz zima, wiosna nadchodzi każdym dniem. Patrzę w niebo, dookoła coś się dzieje. Wracamy do siebie jak ptaki z dalekich stron. Obejmij uśmiechem, podaruj rumieńce policzków. Mało w nas, coraz mniej, wieje wiatr przeszłe dni. Dziś świeci słońce, a ty lśnisz. Trzymaj mocno dłoń, nie pozwól, by odeszła w dal, daleko gdzieś. Kochajmy się, przytulone serca dwa. Śnij nasz sen, śnij gdzie Eden, granic strzec. Przed złem, co wkrada się podstępem. Ciągle walczymy o siebie, każdym dniem. Rano budzisz mnie, pijemy kawę ze smakiem ust. Moja szuflada. Czesław Paweł Pobieziński. W głowie się nie mieszczą, więc leżą w szufladzie, a w sklepie powinny, przy kasie i na ladzie. Przez lenistwo moje, zaniedbania grzechy, chyba nigdy, przenigdy nie trafią pod strzechy. Erotyk. Czesław Paweł Pobieziński. Najpierw była wstępna, słowna gra liryczna. Potem długo pieścił i mówił, że śliczna. Czule w pół objąwszy, szeptał: jeszcze, jeszcze. Ty mi dajesz siebie, a ja ciebie pieszczę. Gdzieś po pół godzinie, bo dobrze mu szło, całą flaszkę wypił i poszedł na dno.